Un còp èra las femnas, las femnas amassavan el vitz, c'est-à-dire tot lo boès que tombava per tèrra, ramassat per èstre brutlat a l'ostal, que lo monde aviá pas de boès. Alara se servissián d'aquel refugi de la vinha per dire de far fuòc pendent l'ivèrn. E al luòc del gas, lo matin, me sovene que fasiá caufar lo cafè o la sopa lo matin avant de partir a la vinha, apelavan aquò un planponh, un planponh de vitz, qu'èra ramassat, fasiá un polit planponh, que metiá aquò al fuòc, e metiá aquò dins la chimenèia per dire de far fuòc. Lo mieu père embauchava una vièlha femna per ramassar las vinhas, lo boès que i aviá de tròp dins las vinhas, e que la vièlha femna cochava dins una vièlha cabana. E alara, coma aimava beure un còp, lo mieu père li portava una gota d'aigardent, una gota, un pichon flacon d'aigardent, e que la femna demorava tota la nuèch quand fasiá luna per ramassar el vitz. Malgré lo freg, demorava quand mème. Aviá de vièlhs abilhaments, me sovene que l'ai vist a l'ostal, aquò d'aquí n'i a 70 ans, a peu près, mas benlèu 75, e me sovene que l'ai vist a l'ostal, que veniá, èra estat vengut manjar un còp a l'ostal, e que manjava e viviá dins aquela, demorava solament dins aquela cabana pendent l'ivèrn. Aquela femna finièt que anava amassar de castanhas atanben, dins las castanhals, e demorava dins una vièlha cabana, e la li trobèron mòrta. Ah, oui.